Unang maantabayanan digdi sa mas pinakusog, mas pinahiwas, asin mas pinagayon na DZOK FM 97.5. Lunes hasta Sabado, alas 5:30 hasta alas 6:45. Kaibahan ang mga maaasahan asin malalauman ng mga broadcasters. Kaibahan ang mga reporters na mapaabot ng mga lokal na bareta sa luwas ka istasyon. Aksyon Bareta sa OK FM. Buenos días, good morning. Marandalaw, Bicolandalaw po nin Lunes, 18 kan Enero, alaw po kan 18 kan Enero, taon 2021, ang sa mga lingkod. Ako po si Danny Aurios. Iniman po, Sir Ron Enon. Lado Technical, Kapitan Jonathan Lopez. Aksyon Bareta sa OK FM. Meron sa mga pamayukan barita lokal at nasyonal, Alkalde Tambong Galod nagkonfirmar na saro sa mga kaibanan kampasero nagpositibo sa variant kan na COVID-19 duman sa Quezon City, taga-Banuan kan Pili Camarines Sur. Aksyon Bareta sa OK FM. Mga opisyalis kan MNWD, chairman kan Board of Directors nangako na mas lalong papagayunon ang serbisyo sa tubig. Aksyon Bareta sa OK FM. Naga City Police nagpatanid istikto naman mapasunod kan tamang o kan standard na pigagamit na helmet. Aksyon Bareta sa OK FM. Kantidad na 5.1 milyon pesos para sa mga parauma itinao duman sa Iriga. Aksyon Bareta sa OK FM. Lokal na gobyerno kan Kamalikan Camarines Sur makakaigwanan sa diring dump site. Aksyon Bareta sa OK FM. Moderno asinman malinig na slaughterhouse o bunuan sa Banuan kan San Fernando, ibinida. Aksyon Bareta sa OK FM. Zero casualty target sa COVID-19 vaccine, sabi. Aksyon Bareta sa OK FM. Land Transportation Office, pati naman LTFRB, sabay-sabay namin na konduktanin operasyon sa National Highway. Aksyon Bareta sa OK FM. Iba pang pamayukan na barita sa lado lokal. Doli Bicol nagkonfirmar na labi na sa 200,000 na trabador sa Bicol nawaranin trabaho. Aksyon Bareta sa OK FM. Sa NBA, Brooklyn Nets, mas lalong pinakusog sa paglipat ni James Harden. Aksyon Bareta sa OK FM. Yan na para sa mga pamayukan barita lokal at nasyonal. Ang detalles pagkatapos kan para mga pagirobdom. Haliki Kapitan Jonathan Lopez. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na healthy pa. Rise Coffee sa morning, Rise Coffee sa evening, Rise Coffee any time of the day for a healthy family. Okay, FM. Gusto
Carlo. Okay ka. Aksyon Parega sa OKFM. Una sa detalles ka na mga barita enod sa lado lokal, kinumpirma ni Alcalde Tambong Kalunta sa FM Asiman PBN TV5 na yaw na sa quarantine facility sa Pili Camarines Sur ang sarong pasayro na pinaganap kan Departamento de Salud Asiman kan Philippine National Police nga ning magpa-swab test hulita siya kabali sa mga pasayro kan biyay na ali sa Dubai lunad sa aeroplano sa flight EK333 ali sa United Arab Emirates. Ang lalaki 29 anyos na nagpositibo sa UK variant COVID-19 sa taga-barangay Kamuning, Quezon City. Alaga di kon palan kasabay na taga Duang Bicolano, ang saro taga Pili Camarines Sur asin ang ikadua taga Biga Ciudad de Legazpi. Siya sarong 27 anyos na natuloy sa pig-aksyonan ni Alcalde kan Pili Camarines Sur nganing madara sa quarantine facility. Para kung ang ginigimong pag-monitor ka mga health workers sa LGU Pili, daw na nga siya sarong person under monitoring. Siya kabali sa 37 pa mga pasero na pinaganap kan Departamento de Salud. Aksyon Parega sa OKFM. Sa detalye sa mga tugang sa lado lokal, nangako ang mga bagong opisyal o kaya man na Board of Directors kan Metro Naga Water District na pinapanginutan kan sa indang chairman na si Engineer Boy Aman. Ang Vice Chairman, yuman si Gilbert Alvero, ang Secretary si Dr. Marilisa J. Ampuan, ang mga members si Yusinda Munina Lili Claveria, sinman Angeleo Michael Pawig, assign o kaya man pinag-appoint ang mga bagong opisyal ka nakagisan ng aldaw na kung saan napili nga ni si Engineer Emeterio Aman na yun ang maging Chairman of the Board. Enot nang nagkapaluas din na pahayag si Aman kan siya magtukaw sa pwesto na sa indang papagayonon ang serbisyo kan MNWD sa tabang kan mga empleyado kani asin man ang kooperasyon kan mga consumer. Aksyon Parega sa OKFM. Bangon Banwan Report. Hill de la Cruz. Pasok, Hill o Carlo. Mas panghigot na kampanya kontra sa mga illegal na aktibidad sa Ocampo, Camarines Sur ang implementar ngunyan kan PNP makatapos na mapromote-an pirang personalistic dis asin magin ng Chief of Police sa pagipag-ulik sa Police Major Louis de la Peña ang para pahayagan komandan sa provincial. Partida ini kan regular promotion sa PNP. Siringman, resulta naman kan mga matraying pong operasyon na pinaglinsar. Halimbawa na sa digdi, iyo ang Chief of Police kan Ocampo sa paghaling Police Captain, ngunyan Police Major na. Lauman pa daan mga darakulang iyakas ang operasyon sa Ocampo laban sa mga legalista, inisusog naman sa binunso na pahayag ni Police Major Bernardo Peñero, kan makaulay, kan OKFM, siringman, kan PBN TV5. Mientras tanto, ang hipoturo kan Ocampo ngunyan ang asegurasyon sa publiko na mas panindang papahigoton ang pagbantay sa banuan, tangaling mamantinir ang kapaninungan. Dagdag na balita sa lado lokal, para sa 97.5 OKFM, ini si Carlo Baldosa, gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report. Barita sa lado nasyonal, target kan gobyerno ang zero casualty sa oras na magsikad na ang pagbakuna kontra sa COVID-19. Siguro ni Baksin Sara Carlito Galvez Jr. na mag-iingat ang Pilipinas sa pagpili kan bakuna na gagamitong kang Pilipinas urog na sa mga senior citizens matapos 23 ng mga senior citizens sa Norway ang nakagaradan matapos saksakan kan Pfizer huli sa inapon na adverse reaction. Ang sa idang goal na zero casualty sa raman sa posibleng pinag-adalang unan ka na Departamento de Salud kabali sa obligasyon na kansida bitanggain siya na adala ng baray ka na vaccine expert asimang kansa ng task force
ang bakunang babakaroon na igwan ng history na nakagadan sa senior citizens. Ang task force ginibot ang adalan ang mga eksperto sa vaccine kung arin talagang dapat gamiton sa mga senior citizens na din mangyari duman sa Norway na kunan 23 na mga senior ang binawian ng buhay. Sinabi man kan Pfizer na sinabi pa na kaipuan adalan ng baray ang pagbakuna, alagad ang paliwanag kan Pfizer dapat sa mga nag-iidan 82, 85 anos pataas dahil nasaksakan kan bakunang Pfizer. Aksyon Parega sa OKFM. Nanao ang Department of Agriculture ninman lain-lain na klaseng ayuda sa mga parauma duman sa syudad kan Ilga na pinanganutan na mismo ni Alcalde Madeline Alpilor. Kaibanan pa si Ruben de los Santos, ang acting city agriculturist, asin man si Janice Ortega. Sa ginibong Bagsakan Center sa nasabi ng syudad, ang aktibidad asin na programang ini ginibo sa rehabilitation asin man recovery program kan the Department of Agriculture sa kabos na tinamaan kan na Typhoon Quinta, Role asin man Ulysses sa sinambit ng syudad. Ang iba-ibang mga ayuda na pinagkatao yun ang pagbakal nin 5.1 million pesos nin 300 bags na certified palay seeds, 1,260 bags ning urea o kaya man abono, sanggatos na bags na hybrid palay seeds, asin man mga growth enhancer, asin man zinc sulfate, kabalinaan, iba pang mga bulong na gagamiton sa sendang pagkatanom. Habang sa corn program naman, ang pagbakal nin ginatos na sako nin complete fertilizer, hybrid corn seed, habang sa high value crops, igwamanin mga pananom na itinatao sa mga parauma. Habang mga piglet sa sinuan pre-starter, starter na mga pwedeng atamanon, nyanras na 200,000 na pang-fingerlings, ang ipinagkatao sa nasabi ng pagtitipon. Aksyon Parega sa OKFM. Bangon Banwan Report. Hill de la Cruz. Violation kan Presidential Decree 705 o ining pagtransportar ng illegal kan mga sinakong uring sa Republic Act 10591, illegal possession of firearms, ang posibleng sa poon kan sarong persona sa banwaning tinambak Camarinesor matapos ani ang matsimpuhan kana mga autoridad sa isa indang ginigibong Oplansita mga bana alas 12:30 kasudma duman sa barangay San Isidro Tinambak Camarinesor ang mga persona kan Tinambak Municipal Police Station sa panginut ni Police Lieutenant Jojo Lanusga, ang Deputy Chief of Police, mientras tanto nagkukondisyon ng Oplansita na apprehend din si Gerald Villarin Isarte, 29 anyos, soltero, ang residente kan Barangay Sagrada, Tinambak, Camarinesor. Mientras tanto ini ang nagtatransport ning 8 sako ning o-ring na nakasakay sa sayang tricycle. Alagad kan hagadan ning makakanigong dokumento ang nasambit ng persona sa pagtransportar kan ng mga o-ring, mayo ini yung napresentar. Dumana pinag-search sa sayang hawak ang sinambitang persona, mientras tantong nahiling na may nagbubukol sa sayang habayan. Ini ang kapkapan, nakuha kan mga otoridad ang caliber 38 revolver na may 2 bala. Na kung saan na kanhanapan uli ning dokumento sa pagbitbit niya kang badil, may maniniyo nang naipresentar. Mientras tanto, ang suspitsado, pati ang mga ebidensya, ang pinagdara naman sa ipatura kan PNP. Formalmente ining pinag-imbestigaran, asin pinag-ipiparar na ang makakanigong kaso sa pagbalgar kan Presidential Decree 705 sa Republic Act 10591. Dagdag na impormasyon para sa 97.5 Bangon OKFM, ini man si Hill de la Cruz, gusto ko okay ka. Bangon Banwan Report. OKFM. Gusto ko, okay ka. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panahon man ng karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT.
Tuloy ang laban. Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng mint at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Raysal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Anak Herbal Supplement Syrup for Kids. Ikaw at anak mo, tuloy ang laban. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin Anak ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Abangan ang programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Ito'y isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng mga produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makatutulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan. Kasama sina kasanggang NG Marcamonias, Ace Villapando at Cyrene Viloria, ang mga mamamahayag at KBP accredited. Makinig na at maging bahagi ng programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Abangan ang programang Kasangga at Kalusugan Lunes hanggang Biyernes alas 11:30 hanggang alas 12 ng tanghali dito lang sa 97.5 OKFM. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kompleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Good news sa mga mataas ang blood sugar, health conscious at ayaw tumaba. Nandito na ang Sweet and Fit Stevia Powder. Ang Sweet and Fit Stevia ay plant-based mula sa pinakaunang stevia farm sa Pilipinas. Walang calories, cholesterol at carbohydrates. Ang Sweet and Fit Stevia ay alternatibong pampatamis sa kape, oatmeals, tsaa at sa kahit anumang inumin at pagkain. Safe sa mga taong nagda-diet at may diabetes. Sweet and Fit Stevia. Sweetens life naturally. Mabibili na sa inyong mga sugil supermarkets, groceries at butika mula sa Glorious The Stevia Company, ISO certified and world-class quality. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapon pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya magyana ka mga boss, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Action Parada sa OKFM. Unan sa iba pang detalles ka na barita sa lado nasyonal, ana pala malakanan nagpaimutik ka na pigasabing baksin na Sinovac na mahal ang presyo na silang babakalong kantidad 3,600 pesos sa kada dosis o kaya man kada dosis sa
Inikasunod man ka mga impormasyon na mapakulong kang Pilipinas duman sa sarong drug company sa nasyon kan China, mas mahal pa. Asin iyon ang kukursunada kan gobyerno kan Pilipinas. Alagad pinagpaliwanag ni Malacanang spokesperson Harry Roque na ang presyo kan Sinovac vaccine na pinagbabakalong kang gobyerno kantidad sa nabay ng 650 pesos kada pidaso na pinag-officer na mga duman sa nasyon kan Indonesia. Fake news ang pigasabing 3,600 pesos ang presyo. Ang Pilipinas, igwa ng 25 milyon na dosage na Sinovac vaccine. Asin iniyaon na sa pag-examine ka na Food and Drug Administration asin kinakaipon pang ma-review ko na dapat po na ng paggamit ka ni sigun pa sa Philippine o kaya man sa FDA. Aksyon Parega sa OKFM. Sa iba pang detalye sa mga tugang salado lokal, hagad ngunyan ni Councilor Jonas Soltes kan nabanuang kan na tinambak sa Partido Development Administration water supply system na sana lugod matawanan ning tamang serbisyo asin abuton mismo kan na linya an tinambak tamban na supply nin na tubig iyang pagkatapos na sa halawigon na panahon pon kan maibugtak an Partido Water Supply System an tamban na sa pinakasentro kan komersyo sa banawang kan na tinambak panuman sa North Coastal kan Lagunoy maging sa banawang kan na Garcitolena. Alagad na sigon sa nasabi ng konsyal sa halawig na panahon day natawanan na atensyon kan na Partido Development Administration lalo na kan na Partido Water Supply System. Sinabi kani na sa pagikan ang resolusyon sa Sanggunian na Bayan, gigibuhon niya tangan isa ng hagadon sa Partido Water Supply System bilang sarong government-owned and controlled corporation asin kabali sa mga nangako na ang nagabos na mga lugar sa partido ang tatawanan nin tultol na bolos nin tubig. Alagad sa lawig na panahon sa iyang ipinahiling malangan ita kadaklan sa nakatuudan kan mga residentes digdi, iyon na minsan magtipon nin bulis ning tubig halisoran, lalo na kung mayo ning nakuko ang source ning tubig, ang gripong ibinubugtak digdi. Aksyon Parega sa OKFM. Bangon Banwan Report. Carlo Baldosa. Mas pang pinalawig kan LGU Goa ang suspensyon kan mga operasyon kan mga aling-alingin digdi aron sa kan mga video bar asin resto bar. Basado naman sa pinalawas na executive order kan alkalde digdi na si Mayor Marcel Pan huli sa pagdugang nin kaso kan COVID-19 sa lugar. Apwera sa mandatory wearing of face mask asin face shield, obligado naman ang ikabos sa mga establishmento aron na urugna ang merkado publiko na magbuktak ng mga plastic barrier tangay maibitaran ang mga close contacts sa mga nagsasaraod. Bawal man pagluwas ng 15 anyos mababa, 65 years old pataas, mga badus, siring man ang mga taong may hilang. Dagdag informasyon sa lado lokal para sa 97.5 OKFM, ini si Carlo Baldosa. Gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report. Big siguro kan Departamento de Salud na babawalan na ang mga overseas Filipino workers o kay man OFW na maot magapuli sa Pilipinas daw na ang sedang nasyon na pinagalang kabali sa travel ban na pinag-iimponer kan gobyerno. Sinabi ni Undersecretary asin spokesperson Marie Rosario Veriri kan Departamento de Salud na mismo si Presidente Rodrigo Duterte yung nagpalawas ng direktiba na dahil nababawalan ang mga Pinoy na mapuli sa nasyon. Dawaan sa indang pinaghalian ng kabali sa listahan sa travel ban, alagad magiging istrikto sa naan DOH na dawat ng galipo sila sa COVID-19 sa pinaghalian ng nasyon, alagad kinakaipon mag-agi sa gabos na health protocol, arog kan swab test, asiman 14 dias na sa quarantine facility. Sa ngunan, igwaran 34 mga nasyonista kabali sa listahan kan nasa travel ban.
base sa kasuguan kan Interagency Task Force. Nagiging istrikto ana siya kasulban kana sarong Pilipino na nagpuli sa Pilipinas kana Enero 7 hali sa biyay sa Dubai alagad nagpositibo sa United Kingdom kana COVID-19 varianta. Aksyon Parega sa OKFM. Sa iba pang detalye sa mga tugang salado lokal, nakakuha ning depensa ang Land Transportation Office pati naman LTFRB. Mapanapit man sa isyo na kung saan na mahal ang bayad sa itinataong bagong kasuguan ngunyang kan na LTO na si mga mapa-registered ning sasakyan kinakaypon mag-agi sa Private Motor Vehicle Inspection Center na mas mahal asin man istrikto ang ipinapasunod na pag-inspeksyon digdi. Sinabi kan na LTO asin man LTFRB sa halos sa tulunggayong magkasunudan na mga aksidente sa Pamplona, sa Banuang kan na pili asin maging sa may parte kan na Nabwa na tulunggayong mga bihikulo ang nagkarambola na base sa investigasyon kan na PNP pagkawaran nin na preno na naging nakausa tangan siya ng radason kan na truck an iba pang mga bihikulong sendang nakasabatan. Iyan ang pahayag kan na LTO kung tano dapat mag-agi na sa mga Private Motor Vehicle Inspection Center. Iyan tangan siya ng masiguradong asertado ang sendang mga sasakyan. May koneksyon sa bagay na yan kanakaging simana. Ang LTO nagkondukta nin simultaneous road inspection asin man pagpapasunod naman kan iba pang mga checkpoints sa ibang mga banwaan. Pinanginutan sa Banuang kan Libmanan, Pasakaw, Pamplona. Ini sa tabang kan PNP Provincial Office, mokak sa sinmang kan Crimes Against and Criminalities, Kabalinaan, Philippine National Police. Yan tanto, duman naman sa Banuang kan Ragay, nagsagibo man kan roadside inspection and asinman enforcement kan mga traffic laws, rules and regulations sa Rolando Andaya Highway na pinanginutan na mismo kan LTO Ragay personnel na pinanginutan ni Nicolas Pinangang. Biga sasabi, nakadakol ngunyan mga nagbabiyahe sa National Highway, nakadakol talagang violation kung padagos na mag-istrikto ang LTO asinman LTFRB. Aksyon Parega sa OKFM. Hill de la Cruz. Sa nung shooting incident sa Banwaning Tinambak, Camarines Sur, ang pinag-imbestigaran kan PNP na kung saan ang biktima sa ang suspitsado magtugang ang shooting o ang pambabadil nangyari mga badang alas 7:30 kang nakaaging banggi duman sa may parte kan sitio Kabigaan, Barangay Buyo, Tinambak, Camarines Sur. Sa ganibong investigasyon kan PNP nagluluwas daan magtugang na si Jupiter Abiada Imadia, 29 anyos, may libing partner sa residente kan na sinambit kan na Sonados, Barangay Mananaw, Tinambak, Camarines Sur. Sa kan suspitsadong si Jordan Abiada Imadia, 38 anyos may agom sarong para uma sa residente man kan Sonados, Barangay Buyo, Tinambak, Camarines Sur. Ang nagkaigwa ning inom-inuman ang magtugang. Alagad kan yaon na sa tao kan sa endang pag-inom-inom, nagkaigwa ning mainitan na diskusyon na naging kausa para bumunot ning badil ang nasambit ng suspitsado asin binadil ang biktima sa saiyang payo. Tulos man na dinara sa Tinambak Municipal Hospital ang nasambit ng biktima. Alagad ini ang pinagdeklarang dead on arrival kan mga attending physician. Mientras tanto, ang suspitsado ang duminulag matapos ang insidente na kung saan ang ginamit kaniyong badil ang dahil man na-recovered. Mientras tanto, ang suspitsado ang padagos ang kanya na pinaglalamag kan mga autoridad kan sinambit ng banwaan. Dagdag na impormasyon para sa 97.5 Bangon OKFM. Ini man si Hill de la Cruz. Gusto ko, okay ka. Bangon Banwaan Report. Unan sa barita sa lado lokal, nagpatanid ang Naga City Police Office NCPO na liwat maging istrikto sila ano man dalaw sa implementasyon kan pagsulot kan tamang standard kan helmet sa mga nagapapadala ganing motorsiklo. Sinabi ni Staff Sergeant Tobias Punggon na bakulang mga sibilyan ang tatamana na maisyuan kan citation ticket imbes
magiman mga men in uniform o man mga membros kan Philippine National Police maging Philippine Army. Sa report kan NCPO igang nga nakapira membros kan Philippine National Police nagiging pasoy man sa pagsulot kan helmet asin dapat lang sinda magparog kaya kabal sinda sa pwedeng tikitan an magabat sa mga madadakop kung maisyon sinda kan na citation ticket na deputize kan Land Transportation Office kay man LTO pwedeng magmultanin on mil kimentos sa gudman sa 5,000 pesos. Ang patanid kan NCPO kasunod man kan sa idang nariparo na dakol naman na nagpapadalaga ni mga motorsiklo daw ano na lang klase ng helmet mantang kung si standard para man siya na sa safety kan chopper o kaya man kan nagpapadalagan kan na singkong motorsiklo. Pero pa kanin dapat nang istektuan ang gabos dawa man mga outer dad asimana na mamanuan. Aksyon Parega sa OKFM. Ugmahon si Major General Henry Robinson Jr. maging si Captain John Paul Villasa ang spokesperson kan 9th ID digdi sa Bicol. Iyan pagkatapos na panibagong onsina naman na mga miyembro kan New People sa Army ang nagsoko asin dagos nang isurrender ang sendang mga badil. Kanakagisa ng aldaw pinanginutan ni Danilo Goray ang second in rank kan Platoon 1 Larangan 2 Committing Provincia 3 ang nagkasurrender nin 11 mga halalangkaw na klase nin badil. Kinabibilangan iyan nin M16 rifles na Armalite niyentras naan siyam na mga miyembro na miyembro kan na Centro de Gravidad SDG na kung saan naka-assign man sa Bolan sa probinsya kan na Sorsogon na nagka-surrender man nin siyam man na mga halalangkaw na klase nin na badil. Pinagka-turnover ini kanakaging January 16 ngunya na bulan. Kinaugma ini ni Major General Henry Robinson Jr. pagkatapos na padagos na nagdadagdag ang nabilang kan na gusto nang makipagkatabangan sa gobyerno. Matatandaan, enot na nagkaigwanin sabay-sabay na pagsuko duman sa probinsya kan Masbate na kadakol na mga miyembros kan New People's Army ang nagos nang nakipagkatabangan. Piga sabi kan 9th ID na magayon ini na sinyales na magkaigwanan ng katuninungan digdi sa Bicol Region. Aksyon Parega sa OKFM. OKFM. Gusto ko, okay ka. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ang rating kadalabaw libmana, sakit yung stick mo. Wala ko parang na, nadigay ako ng maasim na maasim para pag may kalamansi yung dinibigay ko eh. Sabi mo 15 boxes na naubos mo. Ano na ang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rice Herbal Coffee, Nanay Riching? Maganda po ang pakiramdam ko kasi magaan yung katawan ko, pati yung rayuma ko, yung pakiramdam ko sa likod ko at hindi na sumakit, pati yung uric acid ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Bodega Home Plus, your biggest home improvement place. Bodega Home Plus, where you find leading manufacturers and famous name brands of all kinds of home appliances. Bodega Home Plus has a wide selection of sofas, beds, and dining sets perfectly designed to suit your lifestyle. Bodega Home Plus completes your kitchen ideas with a wide array of glasswares and kitchenwares to choose from. Bodega Home Plus, great finds, great value for your money. Find all your home ideas in one roof. Bodega Home Plus, Elias Angel Street, Naga City. Mga tugang, dainan niya to po problemahon ang pagpasiring sa harayong lugar kan kasentrohan
para magsaod ning hulita igwa na kitang mas haraning masasaudan. Ang saudan sa Calawag San Felipe Market. Mababakal ang preskong sira, karne, gulay, sagud iba pang mga pangangaipo kan pamilya. Marahay na bareta man para sa mga buot magnegosyo. Tatabangan kamukan sa udan sa Calawag San Felipe Market na magpwesto kan sa indong mga paninda sa kantidad na 100 pesos sana ang aldaw. Malinig, mahiwas, barato ang pwesto sa saudan sa Calawag San Felipe Market. Ang saudan sa Calawag San Felipe Market yaon sa proposed Calawag San Felipe Matiway Road in between Karangahan and Clupa, Naga City. Kaya magpasiring na kita sa saudan sa Calawag San Felipe Market. Ngunya na panahonin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Gusto mo bang pumuti? Gusto mo bang makinis? Ipinakikilala ang sabon ng mga artista. Kahamis Fresh Organic Soaps. Kahamis Fresh Organic Soaps. Ito ang natatanging 2-in-1 organic na sabon na kojic na may glutathione pa. 2 kilalang ingredients na kinikilalang may bisang pampaputi at pampakinis. Kaya mga kumare, subukan na ng mapatunayan. Kahamis Fresh Organic Soaps. Totoong makinis, gandang kahamis. Sa kahamis, ibabalik ang malabibi mong kutis. Mabibili sa The MSQ Supermart, Cabral de Calandia Supermart, CBS Convenience Store, Quick Stop Convenience Store at sa ibang drugstores. Kahamis Fresh Organic Soaps. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kompleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo may asenso pa. Cabral de Calandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral de Calandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Panahon na naman ng sakit. Oras na para bigyan ng laban ng katawan. Bigyan ng Bonakid Preschool 3+. Di lang basta gatas, may triple boost formula na puno ng immunity nutrients. Tulong para may laban ng katawan. Sa halagang 222 pesos SRP lang for a 400-gram pack. Bonakid Preschool 3+. Together with a balanced diet and healthy lifestyle for children over 3 years old. Not suitable for use as a breast milk substitute. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Parega sa OKFM. Pinagasugunan ka Departamento de Salud na hasaon ang mga health professional bilang mga COVID-19 vaccinators nga nga magkaiguan ng bastante mga babakuna sa manibaybang parte ka na Pilipinas sa irarom ka na vaccination programa. Sinabi ni Health Undersecretary Dr. Merda Kabutay na pinagadala nila na ibali na ang mga opisyal kan Food and Drug Administration na maging vaccinator ang mga lisensyado man mga pharmacist sa nasyon. Sa irarom kang pharmacy law, pinagtutugutan ang mga pharmacist na magbakunan araw ka mga doktor asiman narsisa. Sa man sa pinag-aadala na pwede man maging vaccinator ang mga lisensyadong midwifery. Sigun pa sa DOH, kinakay pa lang sila maghasaon tangariga dahil ng problema sa pagkulang-kulang kan mga babakuna oras na po na nationwide ang vaccination programa. Aksyon Parega sa OKFM.
Ipinahiling tulos ni Alcalde Fermin Mamulo kan nabanuan kan San Fernando, presidente kan League of Municipalities digdi sa Kamsur an sa indang modernong slaughterhouse. Matatandaan kadakagi sanang aldaw nag-post sa pagimangkan na social media si Alcalde Fermin Mamulo na nag-attender siya sa ginibong Operation and Management Orientation Seminar na pag-nagkondukta kan National Meat Inspection Service NMIS. Ini bilang prerequisite kan ahensya kan na gobyerno na dapat magkondukta nin operation o kaya man mag-attender sa seminar kan Operation and Management. An San Fernando palan igwana ning moderno, bago, mas malinig asin man na high-tech na slaughterhouse. Ipinahiling kani kanakaging aldaw an malinigaw na sin makusog na may makusog na supply nin na tubig asin igwanin na tamang mga personalis na nag-agi sa tamang training kung paano bunoon an orig. Biga sabi ni Mamulo, gusto niyang maging modelo an nasindang banwaan na pangarugang kalibapang mga munisipyo na gustong magkaigwan ng slaughterhouse, lalo pa na mandato ngunyan na kinakaipuhan antes na i-deliver sa mga talipapa o kaya man mga markets ang sindang ititindang orig, kinakaipuhan binuno ini sa abattoir o kaya man slaughterhouse sa sindang mga munisipyo. Action Parada sa OKFM. Report. Ernie Marfil. Matrayumpo ang ginibong pag-rehistro ng mga badid sa banwaan na Libanan. Kinihan po ni Vice Mayor Dodon Atienza, nag-offer na nakatulog po daw na rehistruhan ng mga lost firearm o bukaman mga badil lisensya na nagkalisensya. Praktikan programa na Mayor sa bati kaya sarong karapat o libre nga pag-rehistro din nga baril ng bayan. Na guman pa sila sa SPT, di man na nagdahil na ahipis na nga nag-rehistro ang baril. Labi sa lusin ito mga gun holders ang luwas asin man nagdadarakan sa baril na nga nag-rehistro. Ang programa ni Atienza, siguro sa iya, sa programa ni Halita ito mga mayong registro asin lisensya badil magka-lisensya asin din nangyari na asin tayo sa tago sa Pubes kampanya gamit yung manutaran ang Philippine National Police Iguaning Kuplangkat lalo sa pang-loses firearms nadara ko po alang sa project sumutin may ibitarana pagtago-tago din sa badil na may siya sa mga araw ako sa naman gusto ko okay. Bangon Banwan Report. Dawa na nga ni kulaman ang kaso kana coronavirus disease hali sa Camarines Norte alagad ang Siroma Municipal Police Station sa Banuan kan Siroma Camarines Sur nagpayag na nagkakaikusidanin regular na pagmonitor sa San Miguel Bay sa posibleng paglaog kan biyero sa paginindagat hali sa Camarines Norte. Kinakaipon masiguro kan Siroma MPH na kung malaw sinda sa Camarines Sur igumanidigong dokumento sa saluda. Ang border control asiman checkpoint entry kan na duwang magtayid na probinsya magpiga pa siguro nga ning dahil makalusot ang may bit-bit kan na transmission kan COVID-19. Ang gobyerno provincial kan Camarines Norte sa pamamayo ni Gobernador Igay Tallado nagmamado si mga taga-luwas kan sa idang probinsya dapat igwang letter of acceptance sa health asin barangay certificate nga ning maglaog sa border. Si Acting Chief of Police Captain Romel San Andres kan Siroma PNP nagpayag sa tabang kambantay dagat grupa sa idang namomonitor ang mga nagalaog na lansa hali sa Camarines Norte. Ang sadang banuan, zero sa kaso sa COVID-19. Action Parada sa OKFM. Sa iba pang detalye sa mga tugang sa lado lokal sa Kudsangunyan, sinusugo pa kan DPWH sa partido area sa panginot mismo ni District Engineer G. Matimbang na dakol pang mga tinampo na day pa pinapagihanin ano man na klase na behikulo hulimang kan delikado. Ini pagkatapos na kadakaging simana, sunod-sunod ang makusog na pagbulos kanulan maging kan mga nakalipas na daw igwa pa nin na padikit-dikit na pagbulos kung kaya din nakaka-recover ang bukid na kung sain igwaning tinampo sa gilid
kabali sa mga pinag-identify kan DPWH, yun ang tinampo maghahali sa banuang kan sangay paduman sa may parte kan tabako asin man sa tiwi sa probinsya na kan Albay. Sinabi kan DPWH na sagkod sa ngunyan dahil ninda ma-identify kung anong lugar ang dahil dapat na agihan takadakol nin mga insidente na bigla na sanang minarasay an daga o kung man mga dagakulaon na gapo. An pahayag na yan kan DPWH pinagkasuportahan man kan mga local government unit asin man kan na barangay council ta mismong mga residente sa sinambit ng banuan ang nakaka-eksperyensya. Ipinagbabawal lugod kan DPWH ang nagabos na klase nin na bihikulo lalo na kung mag-aginin banggi ta delikado. Baka mabagsakan sindanin mga dalakulang nga gapo base naman sa mga engineer kan DPWH. Aksyon Palera sa OKFM. OKFM. Gusto ko, okay ka. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panahon man ang karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin. Herbal supplement na may 12 natural herbs. Hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Raysal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Care Essential Oil Roll-On. Ito ang may ginger at mint oils para sa banayad at preskong pakiramdam. Kung pinakamurang presyo at di kalidad na mga bilihin ang hanap nyo, dito lang yan sa Bodega Glassware, the Houseware City. Sila ang may pinakakompletong houseware, kitchenware at glassware, maging pinaka-latest na home appliances at iba pang mga kagamitan. Kaya tandaan, Bodega Glassware, the Houseware City. Dahil bawal ang mahal, ito sa Bodega. Bodega Glassware, the Houseware City, Prieto and Abella Streets, Peña Francia Avenue, Naga City. Abangan ang programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Ito'y isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng mga produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makatutulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan. Kasama sina kasanggang NG Marcamonias, Ace Villapando at Zyrene Viloria, ang mga mamamahayag at KBP accredited. Makinig na at maging bahagi ng programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Abangan ang programang Kasangga at Kalusugan Lunes hanggang Biyernes alas 11:30 hanggang alas 12 ng tanghali dito lang sa 97.5 OKFM. Dry and rough hair? You deserve more from your shampoo. Use Dove Intense Repair with Keratin Repair Actives for smooth, strong hair with regular use. Now, 20% more than regular 10 ml sachet at only 5 pesos SRP per sachet. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Ano pong magandang naramdaman niyo po sa pag-inom na ating Rice Coffee may Sir Dondon from Sorsogon? Maganda po siya sa katawan, like doon po sa mga 3-in-1 na nabibili. Bakit? Ano pang problema niyo po sa inyo pong katawan at uminom po kayo na ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee? Nanakit ang katawan, tapos meron pa akong vertigo. Nung nakainom po ako niyan, medyo okay na po ako. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Lifebuoy. New Lifebuoy antibacterial soap now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Mommy, galing ka sa labas. Baka may bakterya. Akong bahala. May Surf Antibacterial. Safe ang pamilya, safe pa ang bunsa. Huwag ka lang mag-alala. Antibacterial, antibacterial yan. Kaya kang protektahan.
antibacterial. Tanggalang 99.9% ng bakterya. Safe at protektado based on lab tests. Mabangon presyong wise pa. 550 SRP lang. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Parada sa OKFM. Balita Internasyonal, usaluhas ka na Pilipinas na alarma naman ang Mexico, uli kan marikas na paglayla ka na coronavirus disease sa idang nasyon. Malangani sa pinakoring report sa numero kan mga tinamaan kan virus o kan coronavirus disease sa 7,000 tulos ang mga binaw buhay dengan inagasarong semana base sa pinakoring datos kan sa idang nasyon. Ang 7,000 mga binaw buhay nakarehistro, iyon ang pinakalangkaw sa laog sananin kulang sa sarong semana na kan magtama ang pandemya sa sedang nasyon. Ang record na pinagkakonsidera ka na Mexico na pinakalangkaw ay sinaalarmaan sa sedang nasyon ay sinapinapero na mga eksperto sa salud ay sinapinapaliwanag kung paano nangyari na marikason ang paglayla kan virus sa sindang nasyon as marikas sa numero kan binabawian nin buhay. Aksyon Parada sa OKFM. Hinangaan si Alkalde Marcel Pan kan nabanuang kan nagawa kamang lisol kan mga netizens sa partido iyang pagkatapos na istriktong ipinasunod kani ang Executive Order No. 1 na Series of 2021. Ini may koneksyon sa pag-istrikto sa mga establishmento komersyal, mga dayo sa sendang banwaan, tangan sinang magsaud o kaya mamakal nin mga paninda. Nyantras na ba si mga nag-aagi sana ang kasuguan sa pagimakan Executive Order No. 1 Series of 2021. Iyon na ang istriktong pagpapagamit nin face mask sinman na face shield, social distancing o kay man physical distancing, paggamit nin alcohol para naman sa mga establishmento komersyal. Ginibukan na alkalde, sinugo kani ang Public Safety Office asinman ang Philippine National Police na bantayan ang mga establishmento na day magsunod sa sendang kasuguan. Kadakol nin mga negosyante ang tinalkitan asin pinagamultakan na City Hall, huli naman kan day pagsunod. Igwanin mga style agent ang dating, may mga gamit sa ng cellphone na pagkukuanan nin photos sinman na videos ang security guard na magsunod sa tamang protocol na kuanan nin dapat kuanan nin body temperature, pag bugtak nin alcohol asinman paggamit nin face shield asinman na face mask. Habang sa terminal naman ginibuman na nasa binang bagay ang istriktong pagpapasunod na yan inumaw. Hulimang kan igwanin political will na pinagapod na dawa may maanggot, kinakaipuan ipasunod ng istrikto, tangali sa nang day na madagdagan pa ang bilang kan mga nagpupositibo sa COVID-19 sa banwaang kan Goa. Aksyon Parada sa OKFM. Duman sa Jakarta, maabot sa 78 mga tao ang mga nagkagaradan huli kan linog duman sa Indonesia, Swiss, Sulawesi Province kan Biyernes. Ang Search and Rescue Agency nagapadagos kan sedang operasyon sa kasubang Domingo asin inang pinakahuring disastro sa sedang lugar na kunan dakulaman ang mga binaw ng buhay. Ana nakonfirma nga 78 mga binaw ng buhay, 67 kani anali duman sa District of Umaya, asin anibali man sa District kan Majin kan West Sulawesi. Maabot man sa 740 mga tao, naging irido asiman na 27,800 anawaranin harong, uli kan 6.2 magnitude na linog sa sinabitang nasyon. Aksyon Parada sa OKFM. Sa iba pang detalyes sa lado lokal, bako sa napalan na digdi sa siyudad ning Naga, Ginibo. Ang istriktong pagdakop kan na Philippine National Police sa paggagamit kan helmet na dapat magpasa
sa standard na dapat gamit kan si Seyman na nagmumotorsiklo kan nasugma mismong OKFM asin man PBNTV5 nakahiling na ultimong sa banwaang kan kamaligan sa banwaang kan na Milaor asin man na kanaman striktong nagkondukta nin checkpoint sa mga lugar na kung saan dakol nagaagi nin mga motorsiklo. Sa bilog siya ng maghapon na ginatos na bilang ang mga nagkadarakop ang nagamit ninda yun ang pinag-aapod na coconut style helmet o kaya man mga helmet na dahil nagpasa sa standard kan DTI o mayo ning ICC sticker. Sabi kan inot ining magputok sa radyo an inot na nagapaluwas ning anunsyo iyo ang lokal na gobyerno kan na sudaning naga nahuna nga ni an ordinansa an dagos na binuhay tangan ni sinang istriktuhan ini alagad ini palan base mismo sa kasuguan kan na Central Headquarters kan Philippine National Police na sa bilog na Pilipinas istriktuhan ang paggagamit kan na helmet base naman sa sendang record kadakol nin mga aksidente sa motorsiklo na kadakol ang tinatalamaan sa payo o kaya man binabawian nin buhay o limang kan bakong pusog na helmetan na sendang gamit. Kung kaya pinagasugo kanina ang gabos na police station ang dapat magkondukta nin operasyon tangan siya ng sitahon ini. Alagad ang kinakahaditan ngunyan tatibaad biglang maggalangkaw ang presyo kan na helmet kan sugma sana sa paglibot kan OKFM ang pinakabaratong full face helmet nagkakatidad 750 pesos. Aksyon Parega sa OKFM. Uya pa panabol na barita sa lado lokal, mababawasan ang tiniladang basura na pinagakot kan Solid Waste Management Office kay man SWMO na nakakadagdag pa ang mga paraapon basura sa linderos kan Abilya Asiman Kamaligan. Ini kasunod ban kan madali na maging operational ang garbage sa recycling facility sa sitio Tambaka, Barangay Suwa, Kamaligan, Camarines Sur. Si Alcalde Malo Rose nagpayag na ang sa edang LGU nag-alokan ng 15 milyon pesos para sa bagong construction site kan bagong pasilidad. Nagtutubod ang hepe ekutibo na pwedeng masurpresa ang probinsya kan bago din ang pasilidad na bagsakan ng basura. Alagad nagsayo pa ang alkalde na magpahig kunwari magiging operational ang sedang garbage facility. Sa diring pondo kan LGU nga ning iyong gamiton sa konstruksyon kan pasilidad asin pinagbare na dahil na mag-utang nga ning mayong paasano ni obligasyon pinansyal at masunod na administrasyon kan sa edang banwana. Aksyon Parega sa OKFM. Oy, sa lado na kita kan sports, sa ultimong detalyes. Sa lado kan sports, mas lalong pinakusog ang team kan Brooklyn Nets. Yan huli naman kan biglang paglipat kan sikat na palakawat sa NBA na kunsain na si James Harden. Ang Brooklyn Nets mas lalong pinakusog base naman sa ipinahiling nindang kawat na kunsain na yaon si Kevin Durant asin man si James Harden. Dahil pangani kayan nagkakawat si Kyrie Irving sa naging laban kini sa sendang enot na laban kan nakaging aldaw ipinahiling na talagang nag-iba na ang kawat mismo ni James Harden. Sa iyang mandatang ugali na medyo may pagkabuayaan na dating, iyan na hinali na. Napag-alaman na iyan pala ang kondisyon ni Kevin Durant kay James Harden na daig gibuhon ang sa iyang pagiging buaya. Matatandaan na si James Harden sa kudman na Kevin Durant dati nang magkaibanan kanakalipas na mga taon sa OKC o kaya man sa Oklahoma Thunder. Napisar na makusugunan sa indang lineup dahil sinda nakalaog sa final sulimangkan sa lang diskarte. Aksyon Parega sa OKFM. Yang kateribo na ka mga detalles kan Barita Lokal National Ligdi sa Bangon Action Barita sa mga lingkod. Ako po si Danny Aurios. Iniman po si Ronron Enon. Lado Teknikal Noliboy
o Kapitan na Jonathan Lopez, dismabalos po kalsedong pag-antabaya. Sa indong naantabayanan ang mga bareta sa lado nasyonal, internasyonal, karawat, showbiz, salud, asin negosyo, digdig sa mas pinakusog, mas pinahiwas, asin mas pinagayon na DZOK FM 97.5. Liwat madadangog Lunes hasta Sabado, alas 5:30 hasta alas 6:45. Kaibahan ang mga maaasahan asin malalaoman na mga broadcasters. Aksyon Bareta sa OK FM. Gusto ko, okay ka. Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ng do-it-yourself saka full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan